a sada naš Kutle, vlastiti odavde sa briga. Vlado Kutle! Jadni čača štedi ostomaka, da dečeri ona kupi žlaka. Za ostalo što joj dade para, ona zato kupuje cigara. Od početka kada poče škola na satova ne dolazi pola. Sa satova biži u kino, da bi tamo provela se pino. A subotom ona ne izađe, uvijek za se opravdanje nađe. Kući kaže nadoknada bila, da nauči što je propustila. Roditelji vjeruju pa šute, svakog dana sve im tako mute. Sve se hvale dobre učenice, a u školi same jedinice. Mjesto lančić oko vrata kože, da i vidi sačuvajte Bože. Pa oblače neke Texas bluze, pa ne more kravu da pomuze. Obukle su uske farmerice, a putero namazale lice. Namazale usnice i nokte, po kapićim piju neke kokte. Boje kosu, a oči garave, pa se onda veoma važne prave. Na nogama visoka je peta, a za hranu kifla i pašteta. Dođe zima i godine pola, pita ćaća kako ćeri škola. Al knjižice nisu donitili, da bi svoje ocjene sakrili. Mila mati, ništa se ne brini, profesori naši svi su fini. Lako ti je govoriti džabe, kada ne znaš iz čega su slabe. Neću slušat ni ćaće ni mame, imam svoje za odmor programe. Mila majko, posla mi se kani, jer ja moram učit jezik strani. Moram sada učiti po noći, da bi mogla bez produžne proći. Jedva čeka kad će raspust proći, da bi mogla ugled opet doći. Ćavo kaže i majci i ocu, daj mi masla i naspi mi bocu. I pršota daj mi rižu koju, da počastim onu raju svoju. Ja ću brzo i rođendan slavit, pa ću morat nešto nasto stavit. A ti majko kada pođe doli, nemoj doći k meni ruku goli. Jer večeru ne daje mi gazda, pa konzerva dodijala vazda. Ako imaš koju grudu sira, trebalo bi nešto i krompira. Raspust prođe, u školu se mora, sad o tome nema ni govora. Knjigu čita, a na drugo misli, sad su drugi problemi jesti sli. Pa po korzu ode šetat malo, da bi bolje učit joj se dalo. A na kožu sve je mlađa raja, mili Bože, eto ti belaja. Odma joj se jedan momak dopo, makar dva put u školi je propo. Dođi k meni, leptirice bijela, nema veze što si ti sa sela. Svaka od njih brzo se zaljubi, i u školi stalno sate gubi. Svaku večer na rande se sprema, pa lektire kad pročitat nema. Tamo nije ko u nas na selu, da se mladež sastaje na sjelu. Svi slušaju neke grupe strane, tako redom si provode dane. Cure momci tamo dođu skupa, piva vajta još neka grupa. Ni za što i više nije briga, glavu vrti a kukovin miga. Neke čudne sijalice gore, ni brat brata poznati ne more.
stisne oči, a nogama lupa, vruće braće uznoju se kupa. I još kartu brade skupo plate, pa se onda gladi kući vrate. A stara je poslovica naša, kod ovaca piva je moj Saša. Kad joj kažeš falje nisu zbona, ona kaže ne čitaš bontona. Kad te sretne ona kaže čavo, i od tebe okrene se pravo. Dan za danom godinica prođe, jadna čerka svojoj kući dođe. Ajme meni moja mila mati, treba nešto profesoru dati. Ćaća lovu mater maslo sprema, ali od tog ništa vajde nema. Što će sada drugo jadni ćaća, pa na selo svoju čerku vraća. Ali ona opet nadu ima, u Vrapci će ženske vazda prima. Ja ti neću čuvati ja Ivana, niti će mi na glavu kabana. Neću svoje da kvarim prizure, odo radi ko Salaja Đure. Nisam majko ja za teške rađe, nek mi ćaća neki posao nađe. Voli majko biti sobarica, nego da me zovu čobanica. Pa ti ovce ja čuvati neću, makar doli ja radila treću. Ja se hoću rešiti belaja, dobra plaća u đure Salaja. Ej, mene moji, oće dao žene, svi me žene ne pitaju mene. Neka muka dodijala meni, ne bi rado da me drugi ženi. 10 dana odaću po silu, pronaću je taman daću gnilu. Ustanem ti ja u zoru ranu, pa obiđe ljubotičku stranu. Zatim dolje crnači britvicu, ispusti se dole na lišticu. U lištici pronađem curicu, zgodna cura po imenu Anka. Dobre neugle, a u pasu tanka. Dosta mi je samo gledat u nju, a kamoli gonjat je po gunju. Pitan gdje si, kako si mala, jesi dobro bili se udala. Ej, cura gleda ne za sama šta će, ko pitaće matere i ćaće. Sutra dan joj rekla stara, da me pita ima deli para. Curo moja, vrag odio šalu, najebo sam i ja u fealu. Rekli da sam vodoinstalater i promislim ko ti jebe mater. Vidi nema ništa od lištice, iz lištice vodo do višnjice. Te obađe rastlo i dužice, zgodne cure a i dobro rade, svaka dobro švercovati znade. Prodale bi oprosti mi Bože, čini mi se sve do gole kože. Još ako ima samo malu plaću, što mi ima prodat vedat ćaću. Tu nijedno ne ti dnevni ući, već polako zaputi se kući. Dođe kući staroj, daj mi pare, večeras ću na silovu jare. Kaže stara, okani se jara, ako odeš nemoj pit rakije, vej se čuvaj noža i čakije. Ja promisli da tu neću ići, već ću doli malo dalje prići. Uspus vrati na uzariće, cure sine, a lipe kod sviće. Hvala Bogu, to nisu zarada, već gledaju debeloga lada. A i momka kakva će iz grada, produžio dolju toga doca, tu po leđin dobi 2-3 koca.
Neka volja, Bosna mi još bolja, okrenio priko blata polja. Kad sam stigao blizu ovo jaca, spazi jednu curu kod ovaca. Kad sam stigao kod je malo bliže, kosa mi se na glavi podiže. Veća metar nego Sveti Petar. Tako krupna samo da me zgrabi, bilo bi mi ko pokojnoj babi. Pala. Pala. Vrlo je te vrlo!